E naturalesa misionero di Dios. Lesa pa estudio di e siman aki Génesis 1, 26 te 28, 2, 15 te 17, 1 Juan 2, 16, Juan 3, 14, 15, 2 Korintionan 5, 21 i Mateo 5, 13 i 14. E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria i riba henter e tera i riba tur e bestianan ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Anto Dios a bendishoná nan, bisando nan, Sea fruktífero i multipliká, i yena e tera i hasi esakinan someté na bo, i goberná riba e piskánan di lamá i riba e paranan di shelu i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Pasobra tur loke ku tin den mundu ta deseo di karni, i e deseo di e wowonan i e orguyonan di bida no ta bini di Tata, sino di e mundu. I meskos ku Moises a halsa e kolebra den desierto, asina tambe e Yu di hende mester wòrdu halsá, pa ken ku kere den dje por tin bida eterno. I el a hasi esun kende no tabata konosé piká bira piká pa nos, pa nos por bira e hustisia di Dios den dje. Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko e lo wòrdu hasi salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Boso ta e lus di mundu, un stat situá riba un seru no por keda skondí. E versíkulo di memoria, Wak mi i hasié un testigu pa e pueblonan, un lider i komandante di e pueblonan. Isaías 55, 4. Nos mundu ta un káos i komo sernan humano nos ta e gran motibu ku e ta asina un káos. I esei ta pasobra nos ta pekador, kriaturanan kaí ku tin den e nukleo un naturalesa ku ta malu. Ounke nos gusta pensa di nos mes ku nos ta avansando, ku nos ta mehorando, historia di e siglo pasá no ta masha atentador. I ata nos aki, ni un kuart alkansá ainda di e kaminda den e siglo aki, i for di akinan kosnan no ta mustra dje briante ei tampoko. Si e pasado ta predesesor di e futuro, tur loke ku nos por spera ta sanger, trabou duru, lágrima i sodó. Djis pa sita un polítiko britániko di pasado. Pero tòg tur kos no ta pèrdí. Al kontrario, Hesukristu a muri pa nos pikánan i dor di su morto nos tin e promesa di salbashon, di restorashon di tur kos hasí nobo. Awor mi a wak un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa. Revelashon 21, 1. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i lamannan no tabata eksistí mas. Nos no a wòrdu lagá atras nos so, bandoná den e ekspanshon infinito di un kosmos friu i aparentemente sin kuido pa nos wak pa nos mes. Nunka nos lo por hasi esei. E forsanan ku ta den órden di bataya kontra di nos ta muchu mas grandi ku nos. Ta p'esei, hasta promé ku mundu a kuminsá, Dios a kuminsá ku e plan di salbashon pa e por hasi pa nos loke ku hamas nos lo por hasi pa nos mes.